Ini berapa liter per detik? Mantul gampang mahal. Memang enak. Mantul gampang. Saya coba baca tadi itu. FS. Ya tadi gimana coba? Gimana? Kita sampai rumusnya sampai rumusnya oke. Ditangkap. Berarti kan kita kembali ke I, volume dibagi waktu. Ya, waktu. Betul. Terus. Nah, Terus. berarti kan misalkan ini 10 liter. Di sini ada 10 detik. Ya, berarti kan ada 1 liter per detik. Terus untuk menentukan volumenya gimana? Volumenya itu gimana? Menentukan 10 liter ya? Sama nggak tahu 10 liter dari mana? Ya dari yang pada Pada di mana? medianya. Media. Misalkan timba. Terus Dari timba kita akan ketahui nanti volumenya berapa. Mungkin ya. dari yang